Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma. Ara d-yawin akka ɣef lbaṭaṭa. Lbaṭaṭa i d-nufa ass-akini, wass n lǧemɛa, tettnuz akkagi s wakal, xas akkenni, commerçant-nni i tt-iznuzuyen, yettekkes kra n wakal, yettekkes, ufiɣ-t yeṭṭef axeddam, yettekkes-as akal, meɛna mačči d kra. D acu, ula d netta ilaq ad yexdem, ma ur yexdim ara, ad yeḥbes. Yessken-iyi-d yiwen ukaju, xaṭer d-yekkes wakal uxeddam-nni-ines. Déjà, wakken imi yebda, iseg yebda kan, yettekkes-as akal, axaṭer ula d netta yesseḍḥa imi yeznuzuy lbaṭaṭa s wakal akkenni, yenna-d, nekk akka i tt-id-wwiɣ, imi tt-id-yefsi deg unat, imi tt-id-yewwi ikuja mi ten-id-yefteḥ, yufa yeččur d akal. Voilà, win i s-tt-id-izenzen, d win i d le responsable, bien sûr, xas ula d netta, ɛla kulli ḥal, yewwi-tt-id, mais voilà, ur nezmir ara ad t-nesseḍlem netta par rapport ar wid i tt-id-iqellan, wid i tt-iznuzuyen en gros, ad znuzuyen lbaṭaṭa en gros, akka s wakal, normalement, ilaq ad t-interdin lḥaǧa-yagi-nni, mais voilà. D ayen nettwali, donc, ha-t-an wakal, win yebɣan ad d-yaɣ akal, ha-t-aya, ha-tt-an lbaṭaṭa. Muqlet, ur d-tbin ara tbaṭaṭat-nni deg winat, deg wakal, vraiment, incroyable, incroyable, ɣer wanda yessaweḍ lkumirs ɣur-neɣ. Muqlet tura, muqlet, muqlet acḥal n tbaṭaṭatin, bac ad d-tafeḍ yiwet akka yekkes-as ciṭuḥ, qlil, ad tqelbeḍ kan yiwet, ad tafeḍ belli yella wakal deg-s. Voilà, nniɣ-as, awi-d-nawi ttṣawṛa akini, ad ten-twalim, u diɣenni imḍebbren, imahat ad ḥerrken akken di les commerces anda tt-ufan normalement. Amer d lebɣi, anda tt-ufan, c'est la saisie. C'est la saisie, ulac akk lhedra. Ilaq diɣenni les commerçants ur tt-id-ttawin ara takini. Ilaq ula d nutni ad xedmen lmeǧhud-nsen, ad d-awin sselɛa zeddigen, sselɛa ideg ulac akal. Nettwali diɣen iznuzuyen leḥwayeǧ nniḍen, iseddayen aqeḍmir-nni d ameqqran. La prochaine fois ad nehder ɣef iqeḍmiren. Tanemmirt-nwen, ar tufat.